Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 12, kaji 46 kaw nna 50 du hkra na rai nga ai. Marai langai mi shi hpe, "Ningnu hte kahpu kanau ni nang hte ga shaga mayu ma ai majaw, shinggan e tsap nga ma ai," ngu wu ai. "Shing nga tsun ai wa hpe ngai a kanu kadai ta? Ngai a hpunau ni kadai rai ma ta?" nga nna san ai. Shi a sape ni hpang de shi lata ladawn nna, "Ndai ni gaw nye nu hte nye hpunau ni rai ma ai," ngu wu ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu na nye Wa a myit hpe hkan galaw ai ni gaw nye a kahpu kanau kana ni hte nye a kanu rai ma ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Kawa Karai Kasang a myit hkan sa shatup ai ni yawng gaw, shi a kahpu kanau ni rai nga ai lam tsun da nga ai hpe anhte na chye lu ga ai re. Shing nga nna, dai ni na chyeju mungga hta e anhte hpe ja ja tsun shadum ya nga ai. Karai Kasang a myit ra sharawng ai lam ni hpe hkan sa shatup ya ai wa ngu ai gaw, Karai Kasang hpe madat mara ai wa ngu anhte chye madat ra nga ga ai. Dai hte maren sha Karai Kasang hpe madat mara ai a marang e, anhte marai hkum shagu, makam masham lam rawt jat galu kaba wa ai lam nan mung rai nga mali ai. Dai rai majaw gaw, Madu Karai Kasang hpe madat mara ai a marang e, Madu Karai a myit ra sharawng ai lam ni hpe hkan galaw lu na rai nga ga ai. Madu Karai hta e kamsham ai ni gaw, shi Madu a nta masha ni, Madu Yesu a kahpu kanau kanu ni byin tai wa na rai nga ga ai. Dai majaw, langai sha re ai makam masham hte Kawa Karai Kasang hpe anhte Karai Kasang ngu hkap la, hkam la ai a majaw e, anhte yawng mung Madu Yesu a dum nta masha ni byin tai wa sai rai nga ai law.